Кини үөһэ кыырайа көппүт оҥочото саҥа театр, саҥа саха уонна саҥа кэм кэрэһитэ буолан икки үйэни ситимнээбитэ. Кини хачаайы саннатыгар саха сыанатын уруккутун, бүгүҥҥүтүн уонна кини кэскилин улуу сүгэһэр курдук ким эрэ үөһэттэн сүктэрбиккэ дылы. Билигин даҕаны бэйэбин көмүскэнэр атыттарга тирэх буолар кыахтаахпын. Киһиргэнмэс диэхтэрэ. Олох да киһиргээбэппин өйдүүгүн ийэ. Мин биирдэ кулгаахпын быһа ытыттаран кээппин. Ээ, ону эн ыт ытырда диэбитин дии. Эй, олох да ыт буолбата, биир уол быһа ытырбыта. Тоҕо? Биһиги дүлүҥ буола оонньообуппут. Туох-туох буолан дии. Дүлүҥ, хараххын быһа имэҕин. Сыыр үрдүгэр тураҕын, сыыртан төкүнүйэн түһэҕин, онтон ойон тураҕын уонна биир, икки, үс диэн ахсааҥҥа дылы миигин иирэн сууллуһуох тустааххын. Музлук мэлдьи мин аттыбар баар буолааччы. Ким? Бэс. Тон оҕо сылдьан бииргэ оонньуур кыыһым. Эй! Это биллэр этим, мин өйдүүр этим, потому что мин бэйэм уҥуоҕум да иҥиэҕим, ба фактурам, имбиротон специально барыахпар дылы травести оҕолору, оскуола оҕолорун пионердара октябрьнектара оонньуохтаахпын диэн билэр этим. Конечно, с одной стороны, ханааргыр этим, Туогунама тукура кэнники арыы сааһырдахпына остуорас бахтёригин оҕонньотторо оонньом диэммин эмиэ мечтайдыыр этим. Киһи кута-сүрэ тохтуур, айылҕа алгыһа түспүт киэҥ сириттэн 1905 сылларга диэри Таатта улууһугар киирэр Кириэс Халдьаайыттан ааттаах-суоллаах, айар куттаах элбэх киһи үүнэн тахсыбыта. Артыыс Ефим Степанов үөскээбит сирэ герой Федор Охлопков дойдута. Эһэ нэһилиэгэ, бөһүөлэгэ арыы толоон диэн. Онно 65 сыл анараа өттүгэр Степановтар дьиэ кэргэттэригэр күн сирин көрбүт уол оҕону Дьэкиим диэн сахаҕа бэрт сэдэх библейскай аатынан сүрэхтээбиттэрэ. Ийэм били бириэмэнэ сылдьан ол хаҕана били хуор ыарыы. Биһи диэки маатыска диэччилэр эмиэ. Хуор ыарыыга дьэн миигин ол хэттайдаах итэҕэс оҕону төрөтөн кэбиһэр уонна бэйэтэ үс хонон бөлөөн хаалаахтыр. Ол иһин миигин эбэм Эбэм кыыһа дуобуна аҕам балта кинилэр иитэннэ улаатыннаран аты киһи хара оҥорбуттар. Алдан өрүс Кириэс Халдьаайы кытылыгар олорор кырачаан уол ыра санаатын ыыра киэҥ нэлэмэн хочоннон көччүйэрэ, үрдүк мэҥэ халлааҥҥа сулустарга мээчиктэнэн тахсара. Дьэкиим уол санаата театртан, сыанаттан арахпата. Сайыстара эмээхин монологун аан бастаан боруобалаабытым. Ыанаҕа ити пластинкаттан истибитим, хантан көрүөхпүн билбэппин буоллаа. Ксения Корнилова диэн кыра пластинка баар этэ, оны ааҕарын истэн баран наһаа сөхпүтүм. Онтон дьону оттон мин оччотооҕу үөрэх хале түүт маас түһэрэн ыллаҕым дии. Түһэрэн ылан бараммын онно бэйэм эбэбэр иитиллибит буоламмын буолуо ба хайдара чэ эмээхин психологиятын туттаран хаптарын билэбин быһыылаах. Ол иһин олох Оны уонна те эбэм, конечно, били аҥардас хаалама кэнники оҕолоро бары ким үөрэххэ, ким оһоллонон иҥиннээн тибиэтэ эмиэ ол иһин били билэбин. Кырдьаҕас ийэ драматын хайдар оҕо чувствуйдур этим. Бобонньук тубулааттанан, халадаар баахалаахпын, уонна сиирэ халты да болар хатаабатар биҥэ дөтө хатаабаппын буолла. Онон манан сир картатын курдук марсинка уруһуйдуубун иинниибин быһылаах. Дьон бэйэм хадары тоҕора кыбыстыбат этим. Гастролга кэлэһэ тугу оонньообуттар өйбөр хаалан хаалбыт кыһыл ойууну оонньообуттара. Тыа кулугар биллэн турар театр курдук буолбатаҕа буолу билиэн дөйөтөххө оту биһи көрдөхпүн туохтоһуубай этэ. Онно Лааһар Сургучеву ордук мин билиҥээҥҥэ өйдөөн хаалбыппын Виктор Афанасьевич Саввин били саһыл ойууну оонньуур. Ол күнү көрөрө зала диэки көрөлө буолуотун дьон хаанааҕар миигин көрөр курдук. Уон хайдара куттанаҕын. Оскуоланы бүтэрбит сылыгар Дьокуускайга улууһун дьонун кытта фестивальга барсан, Дьэкиим устунан хаалан, Баҕалаах театрыгар рабочайынан үлэлии киирбитин, билиҥҥэ диэри ол сайыны дьиэрэҥкэйдиир аҥаардаах атаарбытым диэн ахтар. Туох баар үлэни барытын үөрүүнү кытта ылсар эдэр уол театр эйгэтигэр бэрт кэбэҕэстик киирбитэ. Ханнык да академия таар, ханнык да үрдүк үөрэхтээх элбэҕи өйдөөн, тоҕо илиигинэн тутан хабан практически барытын көрөҕүн буолла. Парахамаахардаан диэн, реквизиттээн диэн, оруол оонньоон диэн. Билиҥээҥҥэ дылы, скорее всего, ол ханан эрэ дириҥиирэ, ханан эрэ кэҥиирэ эрэ бул. Билиҥээҥҥэ дылы ол ууруллубут, ол заложенность арааһа баар буо диэн. Биир сыл үлэлээбитин кэннэ Щепкин аатынан театральнай училищеҕа Саха национальнай студиятыгар саҥа сүүмэрдээһин буолбутугар, биллэн турар, хайыы-үйэ театры иһиттэн билбит, абылаҥар ылларбыт Дьэкиим Степанов биир бастакыннан туттарсан, бэрт холкутук ааспыта. 5 сыл биир дьоллоох түгэн буолан элэстэнэн ааспыта. Эдэр артыыстар 1974 сыллаахха дойдуларыгар эргиллибиттэригэр, кинилэри саха сыанатын ытык кырдьаҕастара ураты истиҥник көрсүбүттэрэ. Ыһыах кытары ыһан турардаахтар. Ол алгыс мээнэҕэ буолбатах эбит. Бу студия кэлин Саха театрын биир саамай албан ааттаах, билиҥҥи театрга сис буола сылдьар көлүөнэ. Дьэкиим үөрэнэр сылларыгар олоҕун аргыһын, эмиэ артыыс идэтин дьылҕа оҥостубут Сунтаар кыыһын Наташа Петрованы кытта көрсөн, сөбүлэһэн, манна үлэлии кэлэн баран олохторун холбообуттара. Миигин иккис курска сылдьан казахская студия дипломный спектакльгар Дьэкиими кытары тыла массовкаҕа киллэрбиттэрэ. Онно кинини мин оҕом быһыылаах этэ. Ону тугара атаарар хыанагым баар этэ. Онно бииргэ оонньообуппут аан бастаан. Билигин манна булчуттар кэлиэхтэрэ диини. Тахта, Бу бугун бардын. Китэри истэххинэ биирдэ. Театрга үлэлээбит маҥнайгы сылларыгар Ефим Степанов син элбэх спектаклга оонньообута. Сэрэйбитин курдук үксүн оҕо, ыччат оруолугар тиксэрэ. Үчүгэй баҕайы уурүттиинньэ. Ниччаҕай буор сытта. Хайа баҕар улуу артыыс бэйэтэ режиссердаах буолара чахчы эбит. Кини сулуһун уматыахтаах киһи өссө да идэтигэр уһуйулла сылдьарын сэрэйбэккэ, куруук маннык оҕону оонньуох холумтанын кытта ыаллаһан, иллэһэн сырыттаҕына, Саха театрыгар тосту уларыйыыны тосхойбут 1980 сыллар кэлбиттэрэ. Биллэн турар, ханнык баҕарар артыыс бэйэтин ис туругунан, бэйэтин олоххо көрүүтүнэн, бэйэтэ баар майгытынан сигилитинэн ханнык оруол, ханнык эрэ драматургия ханнык эрэ оруолларга кэбэҕэстик киирэрэ буолуо, ханнык эрэ оруолу били нуучалыы эттэххэ на преодоление хайдара ону. Нөҥүө түһүөххэ хайда ыараханын билэ-билэ нөҥүө түһүллэр оруоллар диэх курдук оруоллар бааллар буол. Биллэн турар, били хаарыан хампа күөх кытылын бастаан турарыгар Андрей Хабыстын миигини специально анаан туран бэйэбит уулусаан көрөн били хаама сылдьыбыт кэпсээбитэ. Режиссер үөрэҕэр үөрэнэ сылдьаммын ити 81 сыллаахха ити Ленин болуоссатын болуоссатынан баран истэхпинэ Ыскамайкаары олорор эбит Ефим Николаевич. Оччотооҕу Ефим ону көрөн бараммынан ити хаарыан хампа күөх кытылым диэн спектакльга уол оруолун оонньуоҥ диэбиппэр олус диэн долгуйбута. Онтон ылата биһиги ити хас-хас спектакли туруордубута кини сүрүн оруолга оонньуур. Муора кытылын батыһа сүүрэр эриэн ыт Дьэкиимҥэ Байанайы туспа дьылҕаны аныы сылдьыбыт курдук. Биир оҥочоҕо олорон эрэ олох уонна өлүү кирбиитин супту ааспыт. Сүдү сүтүгү уонна олох кэхтибэт оннун булбут кыра уол остуоруйата, кини уобараһа дьону-сэргэни элбэх омугу салыннарбыта, хараҕын уутун ыкпыта. Бэл бу айымньы автора улуу суруйааччы Чингиз Айтматовы соһуппута. Я не предполагал, хотя было много разных попыток, предложений, особенно со стороны кинематографистов предлагают сделать такой фильм. Я не уверен в том, что интересная картина может получиться вот на основе того, той истории, которая есть. Не потому, что эта история недостойна экрана, а потому что она сама по себе внутри несет свой заряд. Это статичная вещь, это лодка, это четверо, это застывшее море. Опыт говорит о том, что такие вещи чрезвычайно трудно э, инсценировать, чрезвычайно трудно экранизировать. Это подарок судьбы, я считаю. Я никогда не ожидал, что э, в Якутском театре вот, имени Оюнского может быть такая сильная театральная, так сказать, страсть и культура. Я единственный спектакль вот видел в данном случае. Ну, я могу судить, что значит зрелость, театральная зрелость, театрального мастерства да, на достаточно высоком уровне находится. С чем я вас и поздравляю. Бу туһунан элбэхтэ суруйбуттара, кэпсээбиттэрэ. Кини кириискэтэ Грузияҕа Тбилиси сыанатыгар тахсан, улуу Верикон Джапаридзе сүрэҕин сүүйбүтэ Саха театрын историятыгар биир чыпчаал курдук көмүһүнэн суруллан үйэлэргэ хаалла. Маннык курдук аатырыы, сураҕырыы саха артыыстарыгар өссө да тосхойо илигэ. Итиччэлээх улуу дьонтон алгыс ылан кынаттанан, Саха театра аартыга кэҥээн, сураҕа соноон, ыыра ыраатан испитэ. Ону кытта тэҥҥэ артыыс Ефим Степанов күүһэ, кыаҕа, сэниэтин ылан модьураан испитэ. Ити хаарыан хампаттан хаҕалаан буквально тоҕуону сылларга дылы Өндүрэй Хаабыс ханнык эрэ көмүс үйэтэ диэххэ сөп дуу били серебряный век золотой век иҥин дииллэр батта итиннэ наһаа элбэх наһаа интэриэһинэй наһаа тус-туһунан атын-атын олох чыпчааллардаах спектакльлэри ол бачархаппыт аҕай эбит диэ ити билигин саныыбын киһи арый бириэмэ аастаҕына кыра тэйитэн өйдүүр эбиккин иһигэр дьэн билбэккин өйдөөбөт эбиккин 1989 сыллар саха омугар көҥүл тыыммыт, хараҕын өрө көрбүт, сүһүөҕэр турбут көмүс кэмэ. Театрга омук бэйэтин көрүнэр, билэр уонна билинэр диэн этэллэринии, бу кэм эйгэтэ тыына, тута саха санатыгар тыган бииртэн биир кирбии, ситиһии, билинии кэлэн испитэ. Саха норуотун улуу өйдөөхтөрө, сүдү бөлүһүөктэрэ кэриэс хаалларбыт тылларын, кинилэр эппит тыыммыт санааларын барытын саха дьоно бу кэмҥэ Саха театрын сыанатын нөҥүө ылыммыттара, билбиттэрэ. Ол буолар история биир саамай сүрүн суолтата. Наталья уонна Ефим Степановтар бүгүн Саха театрын биир ытыктанар ыала. Кинилэр бииргэ үлэлээбиттэрэ уонна ыал буолбуттара 4 сыл буолла эрээри, сыанаҕа бииргэ оонньообуттара бэрт ахсааннаах. Көрөөччү кинилэри бииргэ ыаллыылар диэн биһи ханаалбытыгар тахсыбыт сериалтан ылынар буолбута. Дьэ кими буола сиидэр кэннэн эрэ билэллэр. Это театрга арааһынай оруол бөҕөнө оонньуур дии. Үксүлэри театрга хачыбаттар тусахту. Нар сиидэркэ сиидэркэтинэн кэлэн истэхпинэ гараж быыһыгар саһан тураннар инньэ диирдэлээхтэр. Онно туохха ырыынакка им бардахпытына маҕаһыҥҥа оо ыаллыылар иһэллэр диэн буолар. Сиидэркэ мээнэ кичиҥнээмэ. Ити уолаттар эйин көрөлөр. Таһычы таһааран барахыахтара. Көрдүннэр өттө. Мин да кинилэри көрдөхпүт оһатамматы. Оггуй, оггуй. Хаччыгын, үчүгдүк кистээбитин. Кыыс сирэҕасым, кыыс соҥҥор. Тах симэйин кытта гыстаһаммын. Сирбэр дойдубар, дьиэбэр-уоппар уу харахтаах көрбөтөх, ириҥэ мэйиилээх билбэтэх мала-ала, бөҕө-сыыһа биир гына тунуйда, биир улуҥа үктэнэр ыраас сирэ оһох буолла. Аны мин айыылаах тыллаах эппэт, кулгаахтаах истибэт буолла. Арай улуу кудаҥ сэрэ үс саха үөскүүрэ кэхтиэн иннигэр, түөрт саха төрүөҕэ тэнниэн туһугар абааһы аймаҕын кытта уруурҕаспыта, хаанырҕаспыта диэн өс номоҕо үксээтэ. Оо, тамаҕым хаттаҕын ньии, туолайым куурдаҕын даа, силим хойуннаҕын ньии. Оксинья олор, эрэй буруйу бургумуҥ сорбаҕайы санаалаа бөҕө, икки атахтаах улуу киһитин умса баттааталлар эрэ өрө көбүппэттэр эбит. Киһи барахсан кырдьан дьадайан кэхтэр, тохтор да буолар эбит оҕолор. Вообще чэпчэкитик оонньоммут оруол диэн билбэппин кыдьы хуоҕа. Мин эмити кудаҥсанна михан эрэй бөҕөнөн мия. Оны биһи үс киһи оонньообуппут. Мин мин хаама били өлөөрү сылдьар уже муомуран сылдьар оҕонньор этим. Уонна били ман испитээкил быһыытынан наһаа били үс хаттыгастаах үс киһи харахсара иннилэ били үөһэ дойдута, аллараа дойдута манна били дьиҥнээх реальный да олох буолбатах, эмиэ үһүйээн да барыта буолбатах. Дээх киэҥ куон баайды билэх. Дириҥ баҕайы Геннадий Петровичка наамахтан тустаахпын. Наһаа да элбэҕи биэрбит эбит. Этерим куду эмиэ хороҕон билигин баҕа лаппа өйдүүгүн түгэннэрэ эпти. Тугу эрэ биэрэр, тугу эрэ тугу да мээнэ быһаарбат, тугу эрэ иилэн кэбиһэр, деталь биэрэр. Тугу эрэ тут маны тут диир, маны кэтэһэрит диир. Онтон кэнники онтуган онтуга туох атаммат буолан бараҕын репетицияҕа дьаҥын. Вообще биһиэхэ туох баар үгэс дуу, идэбит эбитэ дуу, били ыһыана кытта буоллахына атыттар репетицияларын залга олороҥун барытын көрөҕүн аллаа диэбити. Онно бастакы будук туохтан репетицияны чачыгыр таасты кэлиэдли кинини көрүөх бардылы ыһыана буду оҥорбуптум кэннэ ара залга олорон артыыстар ытыстарын таандылар. Үчүгэй диэн буолуо этэ, маладьыас диэн эбитэ буолуо дии саныыбын. Хайдара онтон кыратык эгди буолбуппун быһалаах. Ол иһин хайдарым манна тохтаабатаҕым. Туох диэхэ улаханнык били эт-сиини дьирийэр дылы улаханнык страдание суох этэ. В смысле кыаллыбат игин буолла диэҥҥэ. А так үлэ итин ити спектакльбин наһаа хороҕор ахтабын, потому что ну, то конечно блин хоруолга иҥи туттабын уже элбэҕи арааһа. Улуу артыыс режиссер дубарын курдук театрга чыпчаал буолбут улахан оруол сүдү образ бар буолар. Бу оруол артыыстан эмиэ туох эрэ сиэртибэни, ураты күүстээх сыһыаны ирдиир. Аан дойдутааҕы театр историятыгар албан аатырбыт Илиир хоруол биһи геройбут олоҕор кирбии курдук тоҕонньон киирбитэ. Дойдубун үс өлүүгэ үллэрдим. Сааһырбыт санныларбыттан кыһалҕабын эдэрдэргэ кыһыран баран, хоруоппар холкутук тиийиэхпин баҕарабын. Кэлэр да кэмнэргэ араас мөккүөр адаҕыйбатын туһугар кыргыттарбар тугу биэрбиппин иһитиннэрэбин. Биллэн турар, оруол-оруол тус-туһунан эмиэ бэйэтэ хаттыгастардаах, тус-туһунан эмиэ ыйааһын буолар дуу, хороҕор киһини кырата хайдары эгди оҥорор дуу. Биллэн турар, артыыс оонньообута барыта табыллыбы барыта чээ буолбат. Элбэх баҕайы оруол биллэн турар кыаллыбатах оруоллар элбэхтэр. Онон олор эмиэ этэргэ дылы эмиэ ыарахан сүгэһэрдэр. Оно болна бу хүүрбэ хыл буолла ди биһиги үчүгэйдик баран иһэн дьэкиими кырбаабыттарыгар ити көлүөһэбит алдьанан буксуйаан албыт кэмнээхпит дии. Онно болон ол кырбана сыттаҕына нейрохирургияҕа өйөөх хотор киһи иннинэн да кэннинэн да барара биллибэт. Илиитин подпиһын кыайан баттаабат, аатын кыайан уруйбат киһи сытар этэ буоллаа дии. Онно булунна бырааспыттан ыйытабын буолла. Бу киһи хайдах киһи буолуо дуу, уох дуу диэн. Хайдах көрөргүтүттэн тутулуктаах. Уонна ыанаҕа таххар туһунан анаамаҥ даҕаны биир да тылы өйдүө суоҕа диэбитэ. Тем более ыанаҕа таххан кыайан оонньуур кыаҕа суох диэбитэ. Онтон баран Андрей Савич кэлбитэ сразу уонна өр баҕайы көрөн турбута турбута онтон хоть через что, на что он стал и сыграл короля Лира диэбитэ. Ровно ол хоруол хаҥааҕа дьэркэмнэр этэ. Икки сыл бу манна дьиэҕэ олорбута. Икки сыл буолан баран дьэ хоруолу Москваҕа тиийэн оонньообуттара дии. Оны икки сыл бу манна кини таҥас бөҕө баар этэ манна метровой таҥас. Онон белье тигэн, коврик баайан, иистэни бөҕөнү иистэммитэ. Онто бile хараҕын туоҕугар зарядка буолбут быһыылаах. Начаас син турбут Антон Тренти хоруолу оонньууругар наһаа эрэйдэнэр этэ. Били кирилиэһэ таххар диэбэннэр. Аны кирилиэһэ маннык хиньиэс баҕайы. Ойоҕунан түстэххинэ эрэ түһэҕин. Аны хас кирилиэс баарын бэйэтэ нойсуус билэр буолан ааҕан түһэр этэ. Оны ити прожектордар уоттарыгар хараҕа кыайан көрбөтүн инньэ гынан наһаа эрэйдэнэр этэ ол быыгар аны тиэксин өйдүөхтээх. Тиэксэ наһаа элбэҕи ити үөрэппит оҕолоро үс точкаҕа туран эрэннэр бары хөппүлүөрдээннэр оонньообуттара оннук. Индустрия спецодежда представляет «Я настоящий мужчина. Люблю охоту и рыбалку. Когда я одеваю новый костюм, я становлюсь неуязвимым. Я как Супермен, невидимка. В нем тепло, комфортно и по доступной цене. Хочешь себе такой? Приходи и купи в народном магазине «Индустрия спецодежда». Үрүҥ Аар Тойон суолга сааххал сойуолаабатын, айаҥҥа быһылаан көһүппэтин, Үрүҥ Аар Тойон үөһээ айыылар, сэттэ иэйэхсит сахам дьонун. Аҕыс тоҕойгутугар айылҕалааҥ, тоҕус тоҕойгутугар дьоллооҥ. Дом, дом, дом. Бадя! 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 Я обычный человек. Не олимпийский чемпион, не мастер спорта, не спортсмен. Я не устанавливал мировых рекордов. Я ставлю рекорды для самого себя. Я выбираю здоровый образ жизни. Глобальная табачная эпидемия ежегодно приводит к смерти около 6 миллионов человек. Если ты любишь жизнь, не трать попусту время, бросай курить. Ой, лир хайдахтаах харалҕан эбиппиний, акаарына ааттаһан киллэрбит, айыыны кырыыһы кыбыннаран кыйдаабыт айыылаах ааккын ааттаһа-ааттаһа, тоҥсуй, тоҥсуй, тоҥсуй. Аҕа баһылык туох буолла? Мин тугу даҕаны билбэппин уонна манна мин туох даҕаны буруйум суох. Билигин быһаарыам. Ол таҥаралар өскөтө буй үөнү мин удьуорбун ууһатарга айбыт анаабыт буоллаххытына быһаарыыгытан көтүрүҥ! Бэйэтигэр өчөс туора хааннаах буолан ди итилигэр балаһыанньаттан таххыбыт буолуон сөп уонна ханнара тардыһар сыаллаах буолан ити өрүттүбэккэ наар дьиэҕэ олорбут эбит ол ити ханнара хуруйбут туга баар запистара бааллар онно күн аайы өлөрбүн кэтэһэр этим диэн ону бу дьиэҕэ олорорум өлөрбүтээҕэр куһаҕан туохтааһын диэн миэхэ ыар ыар туох охсуу буолла онтун кыайан тулуйбаппын диэн хуруйбут этэ онтон билин оҕолоругар бар да бар, оҥор да оҥор, түүннэри күнүстэри үлэлээ үлэлээ. Онно инньэ гынан ти колледж культуры быыһаабыта. Ити студия. Онтон ти институкка чэ уопсайа үс чака оҕону таарда быылаах. Улахан дьон иитиэхтээн сылдьар санааларын, иэйиилэрин булгуччу кимиэхэ эрэ бэрсэр, биэрэр, утумнатар соруктаахтар. Ефим Степанов үөрэнээччилэрэ билигин театрга туспа хас да көлүөнэ буоллулар. Кини хаһан эрэ бэйэтин учууталларыттан бэриһиннэрбит билиитин, олохтон ылбыт сатабылын, сыанаҕа бииргэ үлэлээбит улуу артыыстар оонньоон хаалларбыт утумнарын дьалкыппакка буола сатаан, харыстаан, бүөбэйдээн үөрэтэр оҕолоругар тиэрдэ сатаата. Симон Петровичтыын бииргэ хаалаабыппыт. Бити Сергей Потаповтааҕы, Айаал Аммосовтааҕы курстара бастаан ыларбыт оччотооҕу өссө урукку культпросвет колледж культуру ылбытын кэннэ Арыппыана Дмитриевна Макарова халайарын саҕана биһи онно бараммыт үөрэттэхпит. Онон мин Сиимэҥҥэ эрэнэбин. Кини культпросвекка кырата учталыы да сылдьыбыта. Онон Сиимэн ону опытыгар эрэнэр этим. Вот ол иһин ээхтиэтээм дии. Вот онно кинилээммит хаҕалаабыппыт. Биһиги институппут Ефим Николаевич курдук маастардар бааллар буоланнар, кини тыыннаах, кини инникитэ кэскиллээх уонна профессор да быһыытынан, Россия народнай артыыһа да буоларын быһыытынан кини бу институкка быдыала уонна кини аҥардас биһи студеннарга наар этэбит аҥардас коридорунан хаамада сылдьарын биһиэхэ улахан сыанабыл сыаналаах буоллаҕа дии. Уруогар мин сылдьан көрдөхпүнэ кини аа-дьуо сылдьан эрэн быһаарар уонна хаһан даҕаны хип билигин результаты аҕалын дьэ маннык буолуохтаах маннык буолуохтаах диэн үөрэппин көрдөхпүнэ наар үчүгэй беседалаан тахсар курдуктар. Онтон кэнники экзамеҥҥа кэлэн көрдөххө оҕолор үчүгэй баҕайы отрывоктары туруорбут буолаллар. Эп ол иһин буоллаҕына хайда эрэ мин санаабар кини учуутал, педагог саамай үрдүк оҕолоро мастерствотугар тиийбит дии саныыбын. Үс гыммыт биирин үөрэтик биэрэбин. Киэнинэн куоҥунан. Булдунан, баайынан, дуолунан эдьиийиҥ киэниттэн итэҕэһэ олох. Нэрэ! Тугуй? Эн миигин олох далай акаары диигин дуу тугуй? Акаары солотуттан ордук атын үрдүк сололоргун бүтүннүү түҥэппитин. Ол гынан баран тон учуутал быһыытынан кини эппиэтинэстээҕэ бу биһигини тон бастакы оҕолору кынаттаан таһаарарыгар оттон киниэхэ оттон хаама главное эппиэтинэһэ уонна оттон кини оттон тугун аатын суолун түһэн биэрбэтибит оттон иһин үлэлии хамныы сылдьабыт. Биһигини кини уратытык уратытык таптаан үөрэппитэ. Бэйэтин били идэтин наһаа сөбүлүүр буолан биһини эмиэ онно убаабыт быһалаах. Уонна били көстүбэт диэбиккэ ылы көстүбэт били дьон кистэлэҥ туохтарыгар онно үөрэппит быһалаах. Үчүгэйэ диэн учууталбыт аттыбытыгар сылдьар. Билигин ханнык баар тоһун биир оруолга бэлэмнэнэргэ даҕаны даже олоххо да дьаһахха даҕаны иһин биир сүбэлээн-амалаан учуутал быһыытынан оттон биир аттыбытыгар сылдьан маннык биир билигин даҕаны кинини иһин биир хадары толло көрөҕүн иһин биир хадары учууталыҥ иһин буолан иһин биир эйиэхэ билигин аҕаһаастаах коллегаҥ буола сылдьар биир гына оонньуу сылдьарбытыттан онтон ол үчүгэй доруобай буоллун үчүгэй Учууталы кытта оонньуур эппиэтинэһэ сүрдээх ылла. Этэргэ дылы долгутуулаах даҕаны уонна бу бэйэн ис туруккар сүрдээх туох буолар. Тоҕусынан бу Ефим Николаевич биһини кытта били бииргэ били үлэлии сылдьа үөрэппит учууталбыт буолла. Инньэ гынан били биһиэхэ бэйэбитигэр туох курдук стимул уонна били үлэҕэ тардыһыылаах буолар. Аан бастаан кини биһиэхэ дьиҥнээхтик, кырдьыктык үөрэппитэ. Кини хайдах театрга сыһыаннаһарый да, ол оннук үөрэппитэ. Ол иһин ол сыһыан, театрга сыһыан биһиэхэ иҥмит быһыылаах. Онон баһыыба Ефим Николаевич. Ефим Николаевич түллиир сүрдээх үчүгэй. Биһи киниги түллиирбитинэн киэҥ туттабыт. Саамай кыраларабыт, аты кыраларабыт буолла. Аяллаах улахаттар буолтаны биһи хетте уонча сыл балыс соҕолорбут. Онто иһин биир бэйэбит наһаа кыралар курдаһанаммаппыт. Ефим Николаевич кытта тэҥҥэ оонньуу сылдьабыт уонна хас суох анньыһан иэбит оттон биллэн биллэн турар сүрдээҕин киэҥ туттабыт учууталбыт буоларынан. Куруутун маннык курдук тэтиэнэх, куруутун сүбэ-ама биэрэ сылдьыаҥ диэн биһиги эрэнэбит. Биһиги бир оруобутугар туоҕарыгар ханы көрүстэхпитинэ иһин бир Ефим Николаевичка тиэбит. Дьэ кини буоллаҕына биһиэхэ дьэ ыйан-кэрдэн биэрэр, оччоҕуна иһин бир хайдэр уверенность баар буолар. Ол иһин биһи наһаа онно күүскэ махтанабыт, өссө да үлэлии туруоҥ дии саныыбыт. Оннуттан доруобай буол, дьоллоох буол, өссө да зрительгин соһут, салыннар, үөр, күллэр. Ефим Николаевичка уруй! Сыанаҕа айар үлэ тохтоло суох барар. Онтон ол түмүгүн, кыайыыны дуу, ситиһиини дуу, биитэр чуҥкуйууну, сыыһа-халты хаамыыны, өрөгөйү, биитэр таҥнары түһүүнү, маны барытын сыыска-буорга түһэрбэккэ, тиһэн иһэр туспа улахан, сүдү үлэ. Холобур бу Манчаары эдэр сааһа, Маршал эдэр сааһа диэн бу бу Ойуунускай туйаарыматы бу отуту сыллардааҕы турбут экземпляр сылдьар бу урукку алфавитынан массыҥкаах сурдубуттуга сылдьар. Бу буоллааны суоруна моллаан күкүр уһун тастаппытым. 34 сыллааҕы. Манна буоллаҕына оҕонньор бэйэтэ бу илиитинэн суруйбутун бу ксерокопиялааммын кыбыппытым. Латиница да? Латиница бэһис оонньуута диэн бу холобур киллэртээбит бу. Онтон охсуллубута Охсуллубута быһыччар. Күкүрүүсэ. Бу. 36 аан тыла инди ааптар инди хуйбутен. Бу кэл. Күкүрүүс. Күннэй, дьуур, сыкына инди очут бу оонньуур дьонноро. Сокращенный вариант. Онту бэчээттэниэн кинигэ булуон иннинэ туруорбут. Оннук баҕала кинигэ булуон иннинэ. Көстүүгэ туруо эбитэ булу холобура бу Терентей Муһап диэн муосчу паараты былаатырбыт муосчу тэпти. Ол була бу Дмитрий Федорович Ходулапка бу дыкынан бу гиримин уһуларыгар диэн муоһунан бу Быһаҕа оҥорон биэрбит бу Дмитрий Ходулов диэн маннык хоруй туохтаан бу өттүнэн бу уруһуйдаан бу Дмитрий Федорович де бу биэһэн сылларга булу биэһэн сыллар икки саҥардары эбитэ дуу. Бу Дмитрий Федорович Ходулов били били эргэ театрга гримеркалаах ата кыра кирилиэ үрдүнэн турар бу кырыыбай дьоп курдук гримеркалаата онно бу туохтаах этэ радиолаах этэ ол радиотынан булан иһинээҕи помреж эҥин эппитэ эбэтэр испитээкил хааланна испитээкил бу радионан барыта бастайан кэлэ турар этэ. Ону мин бу эргэ театртан туохха таххарбытыгар илдьэ таххыбытым. Вообще бартын оонньуур өлбүтүн кэннэ барытын ламууран кэбиспит. Бу паапкаларга Саха театрыгар сыһыаннаах матырыйаал, хаһыакка, сурунаалга, кинигэҕэ бэчээттэнэн тахсыбыт ыстатыйа, рецензия, биллэрии, сонун 1934 сылтан быйылга дылы барыта тиһиллэн сытар. 1999 сыл бу театрга туох уруллубутун барытын манны мунньабын. Эппитим дии, мааҕын били кырыйа диэммин. Бу Хүрбэ биирис январтан туохха дылы 31 декабрьга дылы барды туох тахыбытын биирдии файлга ылалаҕын бу дуһуруйан иһэн бу батаххына ону уласаҥын бу ксерокстыыгын. Аатырбыт артыыстар тутта сылдьыбыт малларын Ефим Николаевич чып курдук бэрт кичэллээхтик харайа сылдьар. Бу манна буоллаҕына бу Лидия Ивановна Дейкун диэн Станиславскай үөрэнээччитэ бэлэхтээбит суумкатын бу Щепкин бастакы Щепкиннэр бүтэрэн кэлбиттэрэ олор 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 би манна музейга биэрбиттэрэ. Бу буоллаҕына Вера Николаевна Пашенная диэн үөрэппит дьочотооҕу хаамы Биһэбиэскэ Союз народнай артыската Малай театр артыската үөрэҕин бүтэрбит Александра Ивановаҕа биэрбитин биэрбит бу бэлэхтээбит бакала. Маны кини уура сылдьыбыт этэ, ону бу өлбүтүн кэннэ кэнники кыыһа Майя Микурдянова музейга аҕалан биэрбитэ. Бу холобура мааны эппитим бутафория диэн. Бу Дмитрий Федорович Ходулов бу атыыланы оонньообут диye били манан быһаҕынан анньынан били оруол быһыытынан өлөр өлөрүгэр били туттубут быһаҕа быһыытчар. Бу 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 манна ханнары били атыыланы хаацкатын буллахытын ону тэҥнээн көрөр мана куругар анньынан турар боруону көстөр көстөр. Элбэх дии туохтуур маннык маллары мин элбэх маннык малы бу холобур көстөр маллартан элбэҕин ол гастролга сылдьаммын мин дьонтон ыаллартан хомуйан аҕалбытым ыларым көрдүүр этим били туохта хаха хааппат диэбит курдук эмиэ сирэйэ хараҕа хороҕун конечно пригласительнай игин аҕалан биэрэммэ ону атастаһар иҥнэ этим точолортон иһиммин өйдөһөн ааттааҕын баҕалаах маскаттар диэн кыһалҕалаах кыһыл тахтаах диэн өс хоһоон онно төминадер булан арааһынан барытынан хороҕун бэйэм хууташнайбынан иҥнэ атыылаһар эмиэ этим ону түгэннэрэ эмиэ баар этэ. Театрга кэлбит киһи көрөөччү залыгар киирдэҕинэ эрэ испэктээкилгэ киирэрин курдук буолуон баҕарабын. Уонна аата барыта музей буолуон баҕарабын дьиҥинэн мин. Эпти. Фойе буолун, токи сылдьар иһигэ ханна билим лавкаҕа олоро сынньанар буоллун, хайыы буоллун, ханнык эрэ информацияны бир ыла олоруохтаах. Кураанах истиэнэ дуу, кураанах муннук дуу буолуохтаах. Барытыгар хир аайы барытыгар тугу эрэ кэпсиир туга эрэ баар буолуохтаах. Онно барыта музей, театр остуоруйатын кэпсиир, кини испиктээкиллэрин туһунан кэпсиир туора кэпсии турар, ыйа турар, этэ турар маллар, халлар, көрдөрүүлэр баар буолуохтаахтар. Уҥуоҕунан биһиги республика баар артыыстартан барыларыттан кыралара быһыылаах, онтон аатынан-суолунан хаам улаханнара. Ити кини народный артыыс, үс төгүл государственный премия лауреата. Аны саамай дьиктитэ диэн баар бу театрга, били этэргэ дылы театр суобаһа, театр иччитэ да диэтэххэ буолара буолуо. Өссө ити Саха театра тиким былыргы кафедральный собор таҥара дьиэтигэр үлэлиир кэмиттэн ыла өссө кини оччотооҕута музей тэринэн билиҥҥитэ музейа туохта улаханнык тэнийэн улахан музей буолан сүдү улахан кинигэни таһааттарда. Ити ким Александр Николаевич Жирков салалтатынан. Антология Саха театра диэн. Онон кини бу биһиги республикабытыгар биллэр, Россияҕа биллэр, он аан дойдуга да ити хаарын хампа кытылым диспиттэн биллэр артыыс, эрэ артыыс буолбатах, кини өссө бу театр ол историятыгар кэлэр көлүөнэлэргэ урукку да кэмнээх дьоннорго сыһыанынан кини туох да сүдү киһи, улахан киһи, гражданин нашей республики. Ефим Николаевич дьаныардаах буолан, оччолортон театрга оҥоһуу бутафорскай реквизитэри буолбакка, былыргы чороону, мас иһити, сыанаҕа көстөр кэминээҕи дьиэ малын, таҥаһы-сабы, дьиҥнээхтик күннээҕи олоххо туттулла сылдьыбыт тэрили элбэҕи көрүөххэ сөп. Бу эмиэ ураты сыһыан, спектакльгэ туспа тыыны, хайысханы биэрэр суол. Дьэкиим буоллана киһи быһыытынан адьахай боростуой. Холобура, кини атын киһи эбитэ буоллар, итилигэр үс государственнай премия лауреата, народный артыыс кыратык киибириэн дөһөп буллай дии. Ону адьахай боростуой. Оны бу биһи холобура хыанаттынааҕы үлэһиттэр кини бэйэтэ урут үлэлии сылдьыбыт буолан адьахай сыаналыыр биһи үлэбитин. Наар биһигини көрдөрө таһаара сатыыр, биһи үлэбитин сырдата сатыыр, биһиэхэ көмөлөһө сатыыр. Онон киһи быһыытынан наһаа үчүгэй киһи. Олох үлэтэ суох хатаан сылдьыбат киһи. Тугу эрэ бу кунайын үлэлии сылдьар. Театрга хас муннугун, ханныгын, ити музейын иһигэр киирдэххэ оһуоба. Оһуоба бэрээдэк, оһуоба чопчу кини бэйэтэ тутан хабан үлэлээтэҕинэ эрэ кимиэхэ да хаһан да бэйэтин үлэтин сүктэрбэт, кимиэхэ да хаһан да найылаабат. Барытын бэйэтэ оҥордоҕуна соттоҕуна сотору сууйара кытта киниэнэ буолан иһээччи барда. Чэ, кини курдук киһи театр иһигэр суох диэххэ наада. Бу манна бу кини бу угологу турар, холоро бу король диэри турар. Бу булана Ромео Джульетта костюмун таҥаһа турар. Урукку таҥастар усыанан. Бу ревизорун таҥаһа, бу македонская, бу женитьбата, бу манньыттаах. Тем инник спектакльлэринэн тураллар. Онон бу Ефим Николаевич чахчы даҕаны бу саха театральнай сыанатыгар улахан олоҕу олорон ааста диэххэ наада. Олус интэриэһинэй роллары оонньоото. Уонна бу ити хаарын күөх хампай диэбит курдук ону кириискэтин оонньуур буоллаҕына, бу билигин кини кырдьаҕас, муударай, олоҕу билбит арганы оонньуур. Ити курдук кини эдэр сааһыттан ханнык баҕар бүгүҥҥэ дылы кини талаана сөҕүөрүйбэккэ туох бар оруолларга, спектакльларга итинник улахан оруоллары оонньуу сылдьара бу кини чахчы талааннааҕын туоһулуур. Мин режиссер быһыытынан кинилиин алтыспытым диэн сүрүннээн бу Сириччитэ диэн спектакльга онно кинилиин үлэлээбитим холобур үлэлээбиппэр тематын таһаарыахха, тематын хостуохха, сүрүн темата тугуй диэн боппуруостарынан уонна ыйыыларынан, кэрдиилэринэн миэхэ бу эдэр киһи үрдээн көмөлөспүтэ. Уонна кини оруолун олох тарбаҕын маннык бүтэһик хамнааһыныгар оҥорор идэлээх. Онно уруу туруккаттан оннук оҥорор. Уонна бу да оруолга кини эмиэ олох ымпыгын, чымпыгын барытын ырытыһан улахан сүрүн тематын кини дьэһдьэр бу спектакльга. Бултуйдаххына Тиийиммэт, дьадаҥы дьоннорго элбэх булкуттан бэссэр баҕай. Хулиму, хулиму, мин оҕом бултаан алтаан иитэр аһатар киһи буолуоҕа биһигини. Итаатынны, кырдьаҕастар тугу дииллэрин иһин, байан айгыны өһүргэтиннэрэр буолума, халым-аарды тыллары этимэ, айыыны оҥорума. Эһээҥ этэрин курдук, Дьиэ кэргэнэ, олоҕун аргыһа Наталья Ивановна оҕолоро сиэннэрэ киниэхэ эрэллээх эркин, дурда-хахха буолаллар. Степановтар икки уоллаах кыыс оҕолоохтор. Кинилэр олоххо дьарыктара театр эйгэтиттэн тэйиччи. Уола Андрей Ефимович идэтинэн финансист, үп тэрилтэтигэр үлэлиир. Бэйэтэ билигин ыал аҕата, дьонугар Степановтар ааттарын салҕыыр түөрт сиэни бэлэхтээтэ. Били сиэннэригэр оһоҕо биллэрдиллэрди дьоннор. Холобура туоҕар эти творческай өттөҥүт. Болун хөп эти кыра кыз Мин кыра кыыһым оһуобу ити артыыстыһатыр идэлээх. Ол да ол быыһыгар өссө хадара кыбыстан туттунар хайыыр онтон хоҕото хааллаҕына эмиэ чэтүгүрэ артыыстаабытынан барар. Онон баар буолун сөп дии саныыр. Тук онтун көрдөрбөт кистиир идэлээх. Кыыстара Майя Ефимовна республикатааҕы физмат оскуоланы кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбитэ. Наукаҕа уһулуччу дьоҕурун оҕо эрдэҕиттэн көрдөрбүтэ. Кини МГУ курдук аан дойду биир бастыҥ үрдүкү кыһатын, буолаары буолан өркөн өйдөөх эрэ кыайар физика факультетын ситиһиилээхтик бүтэрбитэ. Билигин Москваҕа олохсуйан аныгы информационнай технологиянан дьарыктанар тэрилтэҕэ үлэлиир. Дойдутугар куруук кэлэ турар дьонун Москваҕа дьиэтигэр-уотугар илдьэн күүлэйдэтэр, сынньатар. Оттон сиэннэр бары эбээ, эһээ оҕолоро. Дедушка очень хозяйственный, по дому убирается, моет, зашивает что-то. А в свободное время он играет в карты, пасьянс раскладывает. Бабушка, она в основном сидит дома, домоседка, гуляет иногда и очень вкусно готовит. Также иногда я хожу в театр дедушке навестить его или на какой-нибудь спектакль. Мне очень запомнился его образ короля Лира из спектакля «Король Лир». И я очень люблю дедушку своего и бабушку тоже. И желаю им всего самого хорошего, здоровья, конечно, и счастья. Ну, это как второй дом. Я в детстве все время был с дедушкой в театре. И когда он работал, я бегал по театру. Он меня даже не раз наругал, когда я потерялся. Ну, он думал, что я потерялся. На самом деле я заблудился. Театр был огромный в то время. И мне было очень интересно находиться там. И даже сейчас я хожу туда. Да. В неделю раза три захожу к дедушке. Также гуляю по театру. Ефим Николаевич куруук олох үлэ үөһүгэр сылдьар. Күн солото суох. Театр, институт, музей. Кини бу олоҕун үс өрүтүн ардыгар элбэх-элбэх суолу-ииһи тэлэн баһаамы оҥордо. Туох да элбэх киһини түмтэ, дьыала бөҕөтүн хамсатта. Ойуурга дьэбинэ бүдүбүн, от-мас төбөтүн ааҕарбын, хир астыырбын, итини маны, иннэ маны ыттарбын, иннэ маны ууну хаары кэһэрбин аара өллүбүт. Булт алт диэн. Дьонно ыраас ыраас мөлтөххиэбин. Оба таадахтар астыыбын, буһарабын, хатырыктыыбын, онно хаса иннибин биэрбэппин. Просто дьиэ уот үлэтиэр. Игнара случай бөҕө буолааччы. Чоһор Москваҕа Этиэн уолгун наһаа да үчүгэйдик ииппиккинэ. Тыл тылгын иин истэр баайы тук курдук кырдьа хайдах итинник ииппиккиний дииллэр. Sen кини хада бартын успейдири? Кини мантан куотар идэлээх. Тоҕо диэтэххинэ куоттаҕына эрэ тугу оҥорорбо. Дьиэҕэ олордо даҕаны биир-икки күн өрөөтөҕүнэ дьэ манна ыарахан оҕус балаһыанньа буолар. Опускаҥ биирдэм хайаттан опуска или библиотекаҕа олоруом или архыттыам или хайын тугар бэлэмниэм кинигэ бэлэмниэм хим пир Ото ханнары тугар бар тыа тыаҥ тахабы ханнары барбыт киһи диигин тутту. Э улаханнык ханнары бар о ол муораҕа барбыт киһи ол дойдуну көрбүт киһи о миэхэ ол ыбыраас суох киһитэ Ох, ото хороҕор Натааһа кыһыраары гынан туран оҕо кыыспытыгар баран хайылаан иһин Москваҕа. Ону мин хайдара это үчүгэй, үчүгэй бөҕө Ону били ол дамзаакка олордоҕум хайын диэччибин. Дамзаак диэн билэҕим матта домашнее заключение диэн били ити кимиэхэ алампаҕа били туохтара баара книжкатыгар. Төрөөбүккүнүҥ дуо? Тоҕо кэллиҥ диибин диибин эйигин. Тоҕо кэллиҥ? Ээ, аны балтыһаҕым өлөөнчүк хотумсуйан турдуҥ дуу? Киэптээмэ миэхэ! Хордьоҥмо бэйэн дьиэм буолбатах! Манна олоппос баар курдук этэ. Ханна бар? Чэ-чэ-чэ, куна. Ол бу буолма, чэ бар-бар. Куна, куна, бар эрэ, бар дьиэҕэ, бар, бар, бар. Бэйэтин буолна туох позицията гражданин быһыытынан ол хас оонньуур оруолу барытыгар көстөр. Үксүн артыыстарыҥ оттон оруолу талааннаахтык, интэриэһинэйдик уонна чаҕылхайдык оонньуохтарын сөп, сөп гынан баран бэйэтэ личный бэйэтин аатыттан бу оруолу тыыннаан кино оонньуур диэн артыыс аҕыйах буолар. Онон ити ити өттүгэр күүстээх кино. Онон токуйдаан да көрдөххө туох. Олор биир киһи уон түөттээх уол оонньуур, онтон хасныыра уон түөттээх король лир оонньуур. Алампа курдук буолна биһиги улуу киһибитин итэҕэтиилээх оонньуур, хасныгар буолна нуучча норуотун генийин Пушкина оонньуур киһи был. Ол аата буолна ити палитра диэн көрдөхө кини туох да киэҥ палитралаах уонна уонна этэллэр били дууһатынан дууһата вибрация души актера диэн бар. Ол оннук ити залга мустубут сүүһүнэ ахсаннаах дьоҥҥо кини дууһатын буолна кутун-сүрүн тириэрдэр кыахтаах артыыс. Конечно, биир ханыыр ханыыр баар ханаалаахпын. Мин ити театр коллектива улахан. Батта этэргэ дылы дьиэ уһуйааччытыттан хаҕалаан дириэктэргэ тиийэтин киһи киһи буолара буолара. Онтон труппата биһантан таххалтуонча киһи труппата диэн били хөрайа артыыһа буолла. Оны мин театр туһунан испэктээкил турара буолар онно кыттыбыт киһи диэн имин театр. Уонна онно сүрүн көстөр геройдарынан били күн аайы көстүбэт дьоннор олохторо, кинилэр проблемалара, кинилэр үөрүүлэрэ, кинилэр хомолтолоро, кинилэр киһи киһи күлэр өттүлэрин көрдөрөр тура онну айымньы баара быты болар онну сыана кэтэҕинээҕи олох туһунан. Мин сыана кулутабын, театр иччитэбин, кини күннээҕитин харайааччыбын диир биһиги геройбут. Эҥкилэ суох үлэһит, талааннаах уһуйааччы, норуот тапталлаах артыыһа, киирискэттэн илиир хоруол хоруонатын хорсуннук кэппит Ефим Николаевич Степанов.